Atar ngapain, Atar? Lagi Kayak ngapain? Oh, Atar lagi lihat burung, teman-teman. Ayo, siapa yang Burung tahu madu. ini burung apa coba? Tuh. Atar senang melihara burung ya? Senang. Senang. Atar, burung Atar ada berapa itu? Coba 1, 2, hitung. 3, 4, 5. Ayo, siapa yang di sini suka melihara burung? Ini Siapa yang Atar. tahu ada berapa jumlah burung di kandang Atar?